Ngicela ukubingelela mbana sekhaya nasekuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kuphila uNkulunkulu namhlanje la siphe kona. Ngicela ukukuvusela kuphi na kuphi mhlobo wami la ukhona khona. Akhathalekile ukusiphi isimo sebulukhuni. Ngifuna ukukhuluma lamagama nje namhlanje nekuseni lokhu khona uNkulunkulu. Akunendzaba kunesimo lesibita kwehlethi inyembeti lesime phambi kwakho. Asengikutshene lokho ukuthi inyembeti takho dingeke tawela phansi. Kepha ukhona uNkulunkulu lothi khongotela abe bangahleka abantu kuso sonke simo lobhekene naso. Bathi khona indvodza lengamhleki umuntu nguJehova ligama layo. Bantu bayaguqukelana lamhlabeni, uguqukele uzoguqukelwa nabantu lotalwa nabo. Angikhulumi ke ngebantu bangaphandle. Mangabe kwenteka uguqukelwa abantu loshiyelene nabo libele kangakanani ke bangaphandle. Mina lengakusho mbana sekhaya, themba lakho ungalibeki umuntu, themba lakho libeke uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akayoza amhlebe umuntu. Ngani bantu balamhlabeni bayahlebana. Nkosi yami, makake wakusita nje kwaba khona into lakusita ngayo, utenda kwangathi uvelana nawe, ngani ngenhlanye uyakuhleba. Nkosi yami, kufana nemfelokati. Umfelokati bantu labanengi babonakala kwangathi bavelana naye, ngani ngenhlanye nje bayamhleba. Nkosi yami, ngoba kukholula kuba ngumfelokati. Nkosi yami, ungababona kwangazi ukuthi bakhuluma amagama sisi, ngani hayi nabasithela bakhuluma lamanye amagama athi awatawuphela ngemadvodza ethu la. Wena usamele ubonakale ukhuluma nalamanye amadvodza, ngoba phela awusena ndvodza. Na uye emfuleni bahlala bagathe wena, bakulandzela bakubona lokho ukuthi ngabe wehla nje ubheke emfuleni, ngabe uye emfuleni mbamba yini na, ngabe njengoba uphethe lo bhusha uyawuthotha, ngabe uyawuthotha mbamba na. Mbana sekhaya, ngicela sesibukele ifu laNkulunkulu namhlanje ekuseni. Ngicela sibuke isihloko lesithi living all for the sake of the kingdom of God. Isihloko ngicela sisibuke namhlanje ekuseni. Ngithindwa indzaba letholakala lapha yana encwadini yaMarko chapter 1 na uqala ufunda nje verse 16 ugcine lapha ku verse 20. Lifu laNkulunkulu lithi Jesu ngalelinye ilanga wahamba Jesu wahlela indzaweni yaseGalile. Nkosi yami, wathi nakehlela indzaweni yaseGalile Jesu, and lithi iBhayibheli wathi nakafika kuleyo ndzawo leyo wabona Simon Peter ana Andrew umfowabo. iBhayibheli lithi lamadvodza lamabili Simon na Andrew abekade badweba, ngoba kudweba kwakungiyona career yabo. Nkosi yami, kwakungiyona bebayiphethe kuyinto kucertificate lebekade banaso basiphese esandleni le nto yekudweba. Abe ba-understanda lokho ukuthi nangabe umoya uhusha kanje sifanele nikudweba noma kufanele singadweba, nangabe lishisa kanje sifanele nikudweba noma singadweba, nangabe kusibekele kanje kungathi kuyabanza timfishi tihlala ngakuwo. Nkosi yami, abe ungeke ngomthinde Simon Peter kuleyo nto leyo, kwakungiyona indvo bekanikwe yona. Uthi ke Jesu nakababona, and lithi lifu laNkulunkulu wathi Jesu soyababida lokuthi bete kuye. Uthi ke Jesu wotani kimi ngitanifundisa ke manje kuba abadwebi. Yebo le ndvo ngiyabona nibadwebi labaseqophelweni leliphakeme, niyadweba lethi imfishi, but lokukhulu kunako konke akusiko kusebentela sisu, but kusebentela umphefumulo. Uyababitha ke Jesu, lithi ke lifu laNkulunkulu beta bathi sebalalile lokho Jesu bekabatshena kona, base ke sebayamlandzela, base sebashiya konke. And lithi Jesu waphinde waqhubekela empini
wathi nakaqhubekele embili Jesu and lithi lifu laNkulunkulu waphindze wabona letinye tinsizwa lokungu-James and John emadodana aZebedi nawo bekadweba ngoba nawo i-career yawo abekathi babadwebi. Nkosi yami, Jesu silekelele, nabo bebabadwebi. Uthi-ke Jesu nakababona uyababita nabo uthi madoda buyani ningilandele, wotani la. Nkosi yami, and lithi iBhayibheli la madodana aZebedi asashiya uyise agijima alandzela Jesu. Nkosi yami, alandzela Jesu ashiya konke ngenxa ye-kingdom. Nkosi yami, bashiya konke. Funa kuthini uNkulunkulu namhlanje na ekuseni ubana sekhaya babusisiwe bantu labatawushiya konke ngenxa yombuso waNkulunkulu. Babusisiwe bantu labatatidzela ngekuphila kwabo batidzelela umbuso waNkulunkulu. Funa namhlanje na ekuseni kukhuluma nawe mfana sekhaya, funa kukhuluma nani tingeke ukuthi uNkulunkulu Nkosi yami nine lenehla nenyuka nehle emarenki nemarenki bacabanga lokho ukuthi niyahlanya, bacabanga lokho ukuthi nifuna imali. Kanti cha, Nkosi yami, imali itanithola ngendlela nine lenilwa nako, nilwa nemphefumulo. Nkosi yami, labanengi bacabanga ukuthi niyahlanya kanti anihlanyi. My but nine nenda lokho Jehova lanibitele kona. Nkosi yami, niyekele konke ngenxa yombuso we-kingdom. uNkulunkulu wasezulwini, uNkulunkulu ethembekile, angeke aniyekelele nithele konke njengalamadoda lamane lawa lakadela konke ngenxa yembuso waNkulunkulu. Ufuna ukukhuluma lamagama, ukhulume netinceku taNkulunkulu nasekuseni ngithi qhubekani ngemandla, ningaphelelwa ngamandla, ningaphelelwa ngemandla. Qhubekani nufuzule umbuso kaNkulunkulu njengoba wawufuzulwa nangesikhathi sikaJohane. uNkulunkulu Johane abe angawuniki umhlaba, abe engawuniki ukuthula umhlaba, abesuka from place to place. Ngifuna ukukhuluma lamagama lawo tingeke ukuthi uNkulunkulu noma emagama ajikshelwe ngetulu kwenu ngithi ningaphelelwa ngemandla, ningaphelelwa ngemandla. Lizulu litani reward noma nihlekisa kubantu labanengi noma kuhlekiswa ngani lokuthiwa niyafilapha. Asenge nginitshele ngikhulume namagama, qhubekani ngemandla, ningatinaki tonke tinto letikhulunywako la ngaphandle lethi niqedze amandla. Qhubekani ngoba nine nilahlele konke, niyekelele konke ngenxa yombuso waNkulunkulu. Nkosi yami, yangihlupha lendaba yalamadoda lamanye ayiyekelela konke, ayiyekela icareer yabo ngoba into lesilimete bandla laNkulunkulu silimathe icareer, silimathe ekusiphethene. Nkosi yami, uthi uyabuka uthi uyaqeda nje Nkosi yami sewuphethe imasters yakho uthi nje nasewuqedile athi uNkulunkulu sengikubitele efieldini. Nkosi yami, ubuke yonke leminyaka yakho lo iqisile usesikolweni uthi hayi man uNkulunkulu uhlala ngami, ngiphethe imasters yami, le masters yami sengiyayiyekela uNkulunkulu songibitele efieldini. Kopha lamadoda lawo akazange anaka icareer yawo lokho ukuthi aphethe icareer lenjani and le career lebekayiphethe abe aphilisa imindeni yawo. Nkosi yami, asilimele ngenxa yecareer. Athi uNkulunkulu nakathi yakubita uthatha lade ungede wafuna. That's why uthonsa deke empilweni. Nkosi yami, silimele, salimala nakuthi uNkulunkulu nakasibithele emsebenzini wakhe. Nkosi yami, salinyatwa batali bethu basathina sibashena lokho uNkulunkulu uyasibitha, usibithele emsebenzini wakhe. Basishena bakhuluma amagama lokho niyahlanya nine, uyahlanya wena. Ngathi khandla kangaka kusuke ekuqaleni sekufika isikhathi sekuthi ngabe nyalo sowubisela tandla emuva bese ukhuluma tindzaba tembuso waNkulunkulu. Hey Nkosi yami,
uNkulunkulu siyamdinga bandla laNkulunkulu. uNkulunkulu siyamdinga. Le ndzaba yalethi insizwa lethi yangihlupha kakhulu. Yangihlupha kakhulu. Yangihlupha kakhulu. Lokho ukuthi lamadvodza lawa athela ngecareer yawo. Angeda naka lutho. Athela ngecareer yawo. Lebe kade aphilisa imindeni ngayo. Bathi ayekelela konke kuJehova. Ngoba le ndvo Nkosi yami sibambelele kakhulu. Lesinye isikhathi bangcwele sibambelelekile kuphileni sabanjelelwa abadala. Nkosi yami sabanjelelwa abadala nasibachena ngale ndvo le. Sangethe sanakeka saqinzethelwa. Jesu silekelele. Kwesinye isikhathi sadileyeke emsebenzini waNkulunkulu. Sadilewa balingani bethu. Nkosi yami sadilewa maspouse ethu. Sathi nasithi siyawatshena ngale ndaba akhuluma lokho nalokho aza afake ekhathi nebantwana nabo basifaka sandla sadileyeka. Nkosi yami kwesinye isikhathi sadilewa bangani kani uNkulunkulu sowukhulumile. Kwesinye isikhathi sadilewa tihlobo kani uNkulunkulu sowukhulumile. Saze sabitwa sabanjiswa imihlangano kwathiwa ngabe uyaphila enalihloko mfana, ngabe uyaphila enalihloko ntombatana, ngabe uyaphila enalihloko nsizwa. Nkosi yami kani Jehova sewukhulumile. Kulesinye isikhathi sadileyo bafowethu nabodadewethu basishaya ngemagama lesinzako. Saze sathithola sesaba lokulalela uNkulunkulu. Sesaba nekutithela. Nkosi yami funa kuthandaza manje, funa kuthandaza egameni likaJesu Kristu. Lamadvodza lawa athela konke ngenxa yombuso, anikela konke ngenxa yombuso. Akabi nendzaba lokuthi le ndvo lebebayenda, le career lebebayiphethe bekungiyona lebeka singwe etafuleni. Bangede bakunaka lokho bathi nikela uNkulunkulu, bayekelela konke bakuyekelela uNkulunkulu. Nkosi yami ngithini nathi nceke uNkulunkulu, ngithini nceke kathi uNkulunkulu. Bekani Jesu kuko konke, ningalibeki ithemba leni kubantu. Bekani ithemba leni uNkulunkulu, nibhekise emehlo enu uNkulunkulu, ngoba nguye lo wanibida. Nkosi yami nguye lo wanilandzela kule fiti lanifake kuyo. Nkosi yami bhekani kuye, msani kubheka kubazalwane, because bazalwane bayadisappointana. Nkosi yami bafile bazalwane labanye baze bagcine bayeka nasemasondweni ngenxa yekubaliselwa. Babaliselwa ngini ngenxa yokuthi begcine sebehlulekile khokho kweshumi, bagcine sebehlulekile nekuletha iminikelo ngendlela lebekade bakuletha ngayo, ngenxa yokuthi banetinkinga. Nathina nime emapulpiti nabakhahlela. Ipulpiti akusiyo yekukhahlela abantu, but ipulpiti yekuthi ufundise labantu. Noma ngabe sebakuyekele-ke abasakhokho kweshumi, abasanikele, abasakuthengeli nekudla, abasakuthengeli netimpahla, bayekele. Awukabitwa ngibo, phela uthe wena kithi wena ubitwe uNkulunkulu. Hamba uye kuNkulunkulu, uye ukhala kuNkulunkulu, bayekele lesandleni saNkulunkulu. uNkulunkulu utawudila nabo, uNkulunkulu utawubhekana nabo. Musa ukuthi igcolisa ngemagama lo akhiphe emlonyeni, musa kubaqalekisa bangumfanekiso waNkulunkulu. Nkosi yami ungabaqalekisi, utaze ubanike emaphoyili lokho ukuthi bakhulume kakhulu kunakuqala. Nkosi yami bathi uyabona labantu labavela phako nabo, labantu abangafuni kusebenza nabo, labavuka bahlale nje bahlahle emehlo bangathi nokuthi live liqala ngakuphi libhekele. Nkosi yami abheka Jehova, bayekele dawudila nabo
uNkulunkulu wakho khamba uye kuNkulunkulu. Nkosi yami, ngoba phela wena usitshene ukuthi ubitiwe. Ngaphandle ke nangabe wathi nawe uthi ubitiwe kana ubitwanga, wawubona elibhesini lebelimile, wabona elibhesini na ufike lapho uNkulunkulu angibeke khona, wabona kugcwala, wabona kungena abo 200. Nkosi yami, wase uyacabanga nawe ukuthi mangaya kokuqala nami ngiqale sami isitokufela bathi asilandzela. Nkosi yami, usuke usiqale isitokufela ungede kwangena lutho endishini, khale malanga onke. Ungako uthi awuhlala ngeke bakhahlele epulpit. Nkosi yami, utawuhlala ngeke bakhahlele ngoba kusangeni lutho. Uthi uyafika la kithi uthole ukuthi Nkosi yami kuyangena, kufrize inhliziyo. Ifrize ingangenanga efrijini. Nkosi yami, leni Nkosi yami, thina sibitiwe, ligama lethu libhaliwe. Into lemqoka funa ukuthi igama lakho libhalwe. Manje isiqiniseko ukuthi ubitiwe. Ungaqala iministry uyiqaliswe ukuthi ulambile. Ungaqala iministry ukuthi ubone ebhesela. Ngiyakutshela ukuthi abanenkinga. Nkosi yami, ngana ubitho elizulu noma kungenile noma kubangeni, awunenzaba wena because uyamathi lokumele ukhale kuyo. Uyamathi lo ondla boElijah, phela nangabe uNkulunkulu ondla Elijah ngemagwababa. Bekunelibandla lelikhulu, kwakunelibandla lebekathe lehluleka kwentathingo lentele Elijah, and uNkulunkulu angiJehova wase uthinta emagwababa lokusamondle. Nkosi, akazange sifa Elijah ukuthi wake wacomplain. Waya kuJehova wacomplain kuJehova, and Jehova wathinta emagwababa lokuthi amnakekele. Nkosi yami, wakho kuya kuJehova. Hlukanane phekubalisela abazalwane, sebaze balenyanya nesono, balenyanyiswa kubalisela. Ubabaliselela ini? Bafundzise wena phela bese bayenza. Nangaba bendi akusiko kwakho ngekwabo. Nkosi yami, sengiyathandaza manje nasekuseni egameni likaJesu. Wena uyinkosi yezulu, wena ungibakathe ungetulu kwabo simakazi. Siyabonga baba wethu ongcwele, sibonga babe nasekuseni, sibonga babe kwethembeka kwakho libo labakholwayo. Wena wedwa babe unguJehova, wena wedwa babe uNkulunkulu lophakeme ungetulu kwabo uNkulunkulu. Ngiyabonga babe khuluma nami, ngiyabonga babe khuluma nomlaleli, ngiyabonga babe khuluma babe nenceku yakho, ngiyabonga babe khuluma nethi inceku kaThixo. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu khulumene abaholi bemabandla, wakhuluma uNkulunkulu wami nebafundisi, wakhuluma uNkulunkulu nemadikoni. My God, my Father, uNkulunkulu wami banike amandla baqhubeke bawufuzule lo mbuso. Yebo kunetindvo babe lebe sethi baqese amandla. uNkulunkulu ongcwele, ngiyathandaza moya wababe, moya wasimakathi, ngiyabakhulekela babe mabanikwe amandla, basukume ngemandla lamakhulu, bawufuzule umbuso kaNkulunkulu, bawufuzule ngemandla. Baba wethu ongcwele, wena wethembekile, wena wethembekile. Baba wethu namandla, uyinkosi baba yezulu. uNkulunkulu wethu ongcwele, mlekelele, ungilekelele nami Nkosi ngegama elihle likaJesu Kristu. Akube nemehluko emakhaya babethi inceku nethi inceku kathi uNkulunkulu, akungapheli kuhle etafuleni emafrijini abo Nkosi, akuhlale kugcwele because you are the Lord the provider. Oh my God, oh my Father, I pray, oh God, in the mighty name Jesus Christ waseNazareth, akube nomehluko uNkulunkulu kuze bangabakhulumi baba wethu lengcwele. Babakhulumile Nkosi, babakhuluma kabi baba wethu longcwele, banathe ngawe emastawoti uNkulunkulu, bathi nabawefihla kahle uNkulunkulu base bakhuluma ngethi inceku nangethi inceku kaThixo. Ngiyathandaza uNkulunkulu, mabathelwe ngehlazo egameni likaJesu Kristu waseNazareth. Moya lwengcwele, moya wasimakathi, oh uNkulunkulu wesulu, babukeleke phansi Nkosi, labathi nikele ngalokuphelele emsebenzini wabo, bakhulunywa bajivazwa uNkulunkulu wasezulwini, kepha unemandla ekubakhuthatha uNkulunkulu. Bakhunjuliwe Nkosi, bakhunjulwa ngetikhathi tebulukhuni Nkosi, nakulahleke ihlobo tabo baba wethu loyingcwele. Kwangikhathi batiwa Nkosi ukuthi balusito Jehova, bakhandlekile Nkosi, baphuma lina, baphuma babe kumakhata, lesinye isikhathi babe baphuma kungesine limemba labo baba wethu loyingcwele.
ingcwele, baphuma uNkulunkulu wasezulwini, baphuma bafakwa ngenhloko, bafakwa babe umuntu lo ngesilo limemba. Kwangikhathi batiwa ukuthi babe bamgcoka uNkulunkulu wami ongcwele. Ngiyathandaza libo labakholwayo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya wababe busisa kulona loyo Nkosi, lothe babe kufa lifu lakho nanamhla babe kuseni, in the mighty name Jesus Christ. Nkulunkulu angibusisele wena mbana sekhaya. Nkosi yami, sengigcina ngisathanda kuyithinja na indzaba nayo. Uyathi moya uyayifaka nje uyayibeka. Abantu babakethu, bani nalo libandla lakho? Bani nalo libandla lakho? Akunendzaba bandlalini, akunendzaba bandlalini, but ngithi mina bani nalo libandla lakho? Akunendzaba ngaba iJericho, bani nalo libandla lakho? Akunendzaba ngaba mabusindisiwe, bani nalo libandla lakho? Akunendzaba ngaba iZCC, bani nalo libandla lakho? Bani nalo. Akunendzaba ngaba ngishembe, bani nalo libandla lakho? Akunendzaba bongaba ngumRoma, bani nalo libandla lakho? Yathi lento ayikho into lekhathathako bantu babakhe, ayikho into lebhlungu, kufakwa ngenhloko nje. Ngiyacela, ngiyakuncenga egameni leNkosi, bani nalo libandla lakho? Nkosi yami, uze kuthina ufa bakhone kungcwaba. Nkosi yami, asebiyekele lokufakwa ingcengo, tifakwe ngenhloko. Nkosi yami, na ufile nje ungomRoma nje ufile. Nkosi yami, kahle nini bantu babake, kahle nini ukusifaka ngethi inhloko, sekuyawufuneka kube nema-instrument. Kanti phela siyathi kamhlophe ukuthi sine lapha ekhaya eRoma le nto asiyisebenzisi, sesifakwa ngenhloko nje. Bani nelibandla lakho, libandla lakho yethembeka kulo litakhona kungcwaba ekugcineni. Noma ke sowungakholwanga fanele ube nalo libandla lothi awufela khona lelitawukhona nje ukwenta, noma ufana uhambe uyobhabhatiswa nje khona bese uhlala ekhaya kwathiwe lokhu wabhabhatiswa khona. Nkosi yami, ungakhona ubohle nje uyawuthi khawulezi-ke nangabe kuyakwehlula wendele kusina ufa phela kuyakhona kungcwaba. Asiyekele lokufakwa ngethi inhloko. uNkulunkulu angibusisele wena nanamuhla ekuseni egameni lika Jesu Kristu, ebutheni bosuku uNkulunkulu abe nawe. Siyendlula namhlabeni, siyahamba namhlabeni, indlela yakho ilungise na Nkulunkulu, lungisa indlela yakho na Nkulunkulu. Ube nelibandla, ngiyaphinza ngiyakugcizelela lokho, banalo libandla. Yeka lokhu thina sofile kusale usihlupha la, banalo libandla Nkosi yami egameni leNkosi. Bomkhulu bogogo, banini nemabandla eno, ungapheli lapho khona wabhabhathiselwa khona, wanikwa igama lothi uJosephina, ubohle ubahlola nje egameni leNkosi. Ngiyabonga manje ukuthi uNkulunkulu sowukhulumile lo bekafuna ukukhuluma, sengigcina nje. uNkulunkulu angibusisele wena in the mighty name Jesus Christ. Be blessed.